Mantarrayas, guardianes de los océanos. Las mantarrayas son criaturas fascinantes que habitan en los océanos y desempeñan un papel crucial en el ecosistema marino. Con su forma elegante y movimientos gráciles, estas especies han capturado la imaginación de muchos y son reconocidas no solo por su belleza, sino también por su importancia en el equilibrio del medio marino. Las mantarrayas pertenecen a la familia de los elasmobranquios, lo que significa que son parientes cercanos de los tiburones. Estas criaturas pueden variar en tamaño desde menos de 1 metro hasta más de 7 metros de envergadura. Su piel, generalmente de tonalidades grises y cafés, les permite camuflarse con el fondo del océano, protegiéndolas de depredadores. Se encuentran en aguas cálidas y templadas alrededor del mundo, especialmente en zonas costeras donde pueden alimentarse de plancton, moluscos y pequeños peces. Este hábitat les proporciona un entorno rico en recursos, crucial para su supervivencia. Las mantarrayas son consideradas guardianes de los océanos debido a su rol en el mantenimiento de la salud de los ecosistemas marinos. Al alimentarse de plancton, ayudan a controlar las poblaciones de estas diminutas criaturas, evitando un crecimiento excesivo que podría afectar a otras especies. Además, su movimiento a través de los sedimentos marinos contribuye a la aireación del fondo oceánico, promoviendo un ambiente saludable para otros organismos. A pesar de su resistencia y adaptabilidad, las mantarrayas enfrentan múltiples amenazas. La pesca accidental, la destrucción de su hábitat y la contaminación son algunas de las mayores preocupaciones. La sobreexplotación de sus poblaciones para el comercio de aletas y otros productos también ha llevado a una disminución alarmante en sus números. Para proteger a estos guardianes de los océanos, es vital implementar medidas de conservación. Esto incluye la creación de áreas marinas protegidas, regulaciones más estrictas sobre la pesca y programas de educación pública que concienticen sobre la importancia de las mantarrayas en los ecosistemas marinos. Las mantarrayas son mucho más que meras maravillas del océano, son piezas clave en el mosaico de la vida marina. Protegerlas no solo garantiza su supervivencia, sino que también asegura la salud de nuestros océanos, que son esenciales para el bienestar del planeta. Al reconocer su papel como guardianes de los océanos, podemos trabajar juntos hacia un futuro sostenible para todas las criaturas marinas.